Майя, нӕ киндзӕрӕвдзӕй Алина уӕлӕдарӕс раййивта, искодта сурх уӕлӕдарӕс. Хе мама хе нур бафӕндуй, цӕмӕй нӕ равдистмӕ кӕсгутӕмӕ фӕхъхъӕртун кӕнай, киндзӕрӕвдзӕгӕнгӕй читӕ дзорун гъӕуй, куд арфӕ кӕнун гъӕуй. Уотӕ фӕззӕгъунцӕ, ронӕ ку кӕнай, уӕддӕр арфӕ кӕнун гъӕуй, ходӕйбӕл ку кӕнай, уӕддӕр арфӕ кӕнун. Хе ма хечи рӕсугъд дзубандитӕ дӕ уой куд райгъосонцӕ, хеутӕмӕ фӕндуй. Амондгун, нивгун киндзӕ фӕууо ӕма фарни хӕццӕ куд бацӕуай дӕ нӕуӕг бийнонтӕмӕ, Хуцау дин ечи амонд раттӕд. Хачи рӕсугъддӕр Салина айдагъ рӕсугъди тухӕн конд нӕй, фал ӕ хурфи вӕрдес берӕ дессаг гъудитӕ. Мӕнӕ ачи нивӕйвӕрдтитӕ ка нцӕ, етӕ ходи уӕнгӕ дӕр нисан кӕнунцӕ бӕласи фӕлгонц, бӕласи сорӕт. Ма цӕмӕ бӕласи ба? Ӕрдзӕ, ӕрдзӕ ӕй нӕ царддӕттӕг, силгоймаг дӕр ӕй царддӕттӕг. Ма ин скодтонцӕ мӕнӕ хачӕрӕсугъд нивӕйвӕрдтитӕ бӕласи фӕлгонц федар куд уай бӕласау ӕма бунмӕ ба дӕлӕ нивӕй ивӕрдтитӕ ка нцӕ, етӕ фӕрсмӕ цӕунцӕ, етӕ ба нцӕ бӕласӕн ӕ едӕгтӕ. Ма бӕласау арф едӕгтӕ куд рауадзай, че бийнонтӕмӕ бакувтай, баковай уонӕмӕ, ӕма федар куд уай. Еунӕг Хуцауи дин ечи фарнӕ раттӕд. Мӕнӕ атӕ бадтӕнцӕ ӕвӕргӕ ӕгънӕгутӕ, ма алли ӕгънӕги хӕццӕ дӕр дин арфӕ, нивгун уо, амондгун къах байвӕрӕ. Бийнонтӕ ӕнгонгӕнӕг, синхӕмгонгӕнӕг куд фӕууай, куд нибберӕ кӕнай муггаг ӕма дин авд фуртемӕ еу кизгӕ куд исӕнтӕса. Дӕ фиддӕлти, дӕ хестӕрти сӕр алкӕддӕр куд нимайай ӕма ечи ӕгъдау куд хӕссай. Чи бундорӕй къахдзӕф кӕнис, ечи бундори фарн еугур дӕ хӕццӕ куд нӕ фӕххӕссай, фал ӕй уоми дӕр куд ӕрфедар кӕнай, ами дӕр ма си куд ниууадзай, уотемӕй нивгун киндзӕ уо ӕма мӕнӕ ба ӕй астӕубӕл гӕнӕн ронӕ, ӕдӕр фӕууидӕ хъӕбӕр рӕсугъд. Кӕми созарина, кӕми взестӕй. Ӕма ачи ронӕ ба ӕй Алина, мӕнӕ ибӕл ӕгънӕгутӕ ес ӕма федар, мӕнӕ байвӕрунцӕ цӕг дууӕ бийнонти. Федар куд ӕрбадтӕй ӕма ӕнгон цард куд кӕнайтӕ. Еуотӕ дӕ бӕласӕ федар куд уа, ӕрдзӕнӕ царддӕттӕг, силгоймаг ба адӕймаги царддӕттӕг ма нивгун у. Нимадӕбӕл къоппи бӕсти ба мӕнӕ сӕри дарӕс бакӕнон ачи бонус. Мӕнӕ рӕсугъдӕй нӕ кизгӕ. Айдӕр бадтиуонцӕ мӕнӕтӕ багӕджи. Дӕхуӕдӕг ӕй ракӕнай? Оппа. Хъӕбӕр рӕсугъддӕр ӕксесӕн. Мах дин ӕрдзӕф кӕнджиан дубанӕн ракафӕ. Майя, арфӕ йын кӕнын Алинӕ.